Me doblé. Si derroto al trolo, me tendrán que pagar 500. ¿500? ¿500? ¡Eso es demasiado! Tranquilo, que tengo un cupón del estado de Ohio. Truco, oferta para necesitaremos reconectar. Tenemos hambre. Vamos a derrotar a este mamut con su viene cocinando. No usaré mi porque creo que hay vendas. ¡Vamos a la fogata! ¡Pero no tengo vendajes! ¡Esta noche vienen los cultistas! No te preocupes, tengo me reconectaré y aparecerá de nuevo la opción de Así solo gastaremos 45 en vez de 45 Robux. Truco mamado. Ya te lo sostengo. Ya.